Ne, ovo je za mene, Evo, ja ću bući market, poštovanje. Dobro, super. Poštovanje. Tako da ću, hvala i vam. Ovo, evo, da nemamo. Sreća. Hvala, zapis. Ajmo duboko. Može gore, toc. Evo tvoja želj. Mirno. Tako je. Otišla si. Ajmo stiži, evo je naša. Leđa. Suze na mjesto, bravo, Dobro, ajmo mirno. Daj uz liniju, zovi JJ uz liniju. J uz liniju. Ispadni na došli. Alex, ostani ovdje. Evo je naša. Ne, njihovo. Ajde, sebo čovjek. Onda je ovdje bilo. I ovo isto Marija, ovo isto out. Tako, do kraja. Evo je, bravo Želj. Mirno, može Alex, menjaj. Evo Ana. Dobro, mirno sad, toc. Menjaju odatle. Evo naš, može Željena. Evo je. Do kraja, Ti do kraja. Stiži. Polako. Kači gore. Bravo. Uz liniju, beži Željana, skroz uz liniju, preko njih. Ti. Bravo, zadrži! Opa! Zara! Marijame! Hej! Što svira sad, brate, daj? A šta je ovo crveni onda kako to? Slušaj nazad! Zara, namesti go ti dost! Šta je ovo crveni karton? Namesti lepo zid, igraj. Nina, priđi drvo, pomozi, mora svako igraču, priđi, ajmo. Evo tu, eto ga tu. Raširi, gdje? Ajmo dalje, ajmo gore, ajmo Klara! Odlično, ajde! Broj 5, gospodine... Šta svi?
Lučke, završi, ajmo. Tako, može Nino! Izađi napolje, izađi, ej! Ej! Suzana, priđi malo u sredinu, ne stoji dobro, pa nek te prebaci ako treba. Druga! Bravo, Mirno, izađi, ne mnogo, izađi! Sara! Točka, pazi na, Roske, ajde liniju, došlo si iza. Ajmo daleko, skroz. Dobro, ajmo još. Javi se, igraj. Priđi, evo Suzana, do kraja. Evo je naša, izađi. Offside! Na vreme treba da reagiraš, Vesili. Offside! Zezate, bre, ljudi. Aki! Ovo je čisto bre, školska, primjer, ide lopta u naprijed. Šta? Daj, nemojte zezati, ljudi. Igrane, ajde! Daj, vrati se, Zeljana, vrati se preko pola, ćete vrati. Ajmo gore, nema tu igre. 10 minuta. Može u završnu, može! Gazi! Čekaj, Alex, ne mnogo unutra, ostaneš tu pa odande ide završno. Vidi, Suze, vidi! Tako, skok! Elma! Nina, prva, Nina! Uđi! Prekid tu! Naša! Dobro, polako. Naša, izašla je lopta. Dobro, ajde, koncentrirajte se tuka. Stali prisekuju igrač. Toce, vrati malo jer nema osjeda preko pola. I dva i pet mogu stabiliti igrač. Ali komuniciri tam, Mirče. Klara, može još napred, ne mora, može još napred. Ide, slobodno, napred. Tuka, bre.
Stiži! Stiži! Tako, mirno! Ajmo dalje, ajmo dalje, ajmo dalje, vrati! Prva, prva! Opa! Ajmo, napala je lopta, napala je! Evo je, evo je! Ajde, gore. U taj pravec bili pred njega da presečeš. Odi, ne. Aj nek bude duel! E taka, u taj pravec. Opa, bili gdje koji prostor mu ima. Ima šane. Do kraja! Brže, suze, linija, ej! Tako, ajmo! Željo, samo obrati pažnju, imaš leđa. Ne mora ovo je mnogo, ali da znaš da ima leđa. Čekaj, ona ne vidi odatle da je neispravno. Ajmo do kraja, ej! Gazi! Ej! Dole kopka i igri kako što treba, ajde! Toliko veke, ispušti se be! Bravo, Dje! Iva! Ajmo sad, evo idemo lijevo. Zađi! Javi se na pomoć! Evo ti, bravo do kraja, evo je tvoja sad, Bravo Dičke, lako pomeraj, evo nema rješenja! Evo gotovo! Ratke! Ajde se više, Ej! Rade! Ajde! Marija, ajde više ostavi futbol, Lako. Evo greši. Evo, bravo, evo je! Evo tu! Priđi! Bravo, Alex! Napadi! Imaš je! Evo je, gazi! Bravo, Ane, leđa mala! Bravo, gazi! Ida! Dobro, bravo, Ničke. Može odmah ta u završenu trećinu. Dobro, može. Samo Đeđe, samo budite budni. Ni Radica, ni Iva, ni Sara. Ajmo skok! Paul! Mjesto zalipi. Toc, duboko. Alex, izađi slobodno. Duboko. Željena! Gdje se puti unatra, alo? Polako. Stani! Menjaj! Ti, Ane, izađi, tako, izađi. Ajde, Mirno! Ajmo mirno, ajmo sad. Elma, Ničke, znači sad smirimo, idemo da spustimo loptu dole. Duboko, Nina, kod tebe. Skupi se.
Široko Željena, široko zbog offside-a. Tako! Izvodi aut, bre! Dobro, dobro, ajmo dalje, ej! Ajmo dalje! Сите тука на кај мене. Шо е бе со вас работа? Миđge, Шо е бе со вас работа? Миđge. Znači, okej, sve okej. Покажу Aj на sad, таа вештини sad кој mi шо naši. дали. Ей, ало! Абе, дай малко, дай да покажеме игра, бе, што му унатре сам. Шо е сад? 2-0 и готово, завърши се работа. Evo, lagano, bravo Niđge, bravo na liniju, evo do kraja, ajmo do kraja, ej! Evo je, hvala! Dobro, igraj! Dobro, Niđge, Elma! Dobro, ajmo igramo dalje. Skok! Bravo, Mirno! Tako, može Željena, evo vraćati loptu. Ti 1-1 s njom. Tako, gazi je. Bravo, ajmo priđi u podršku. Igraj! Vi stvarno ne znate što je prednost, što je... Ане, на 16, Ане! Шо треба да рикам като болни тука да се разбудат, а? Zoki! A nemoj ti da vodiš utakmicu, brate. Polako, mirno! Ajmo sad! Evo je! Tako! Mirno! Bravo, Suze! Dobro, ajmo vrati na mesto! Evo! Druga! Stani! Bravo, Toc! Bravo, mirno sama! На време! Александра, остани! Dobro, igramo dalje! Дали беше прва! Mirno! Ej! Aleks, pa ne stojite dobro! Я тука и не там! Mirno! Bravo, Suze! Još! Evo, daći nam, Mirno! Не там, бре, не там да си. Иде пред тебе! Bravo, Mirno, ti, Aleks! Беги. Прием праваш трипти у исто време. Ти бега, приемо и одеш директно на опасност контр да не направи. Там се ослободи, ти си последен играч. Izađi! Tako! Ti, Niđge! Ti, daće ti! Zađiš, Suze! Ajmo brže! Aj na mesto! Evo ti, Nina, okreni se! Zađi!
Poveli sa strane, tako je, sama suza. Beži unutra, Željena, beži unutra. Može duboka. Leđa mala, dobro sad mirna. Evo je! Dobro, ajmo dalje, Mičke. Suze, pazi imaš leđe, samo okreni imaš leđe. Nosi. Javi se sredina, alo! Bravo, Ane, ajmo dalje. Menjaj! Evo ti Željena, sama! Igraj! Menjaj! Evo je, ti uzmi! Sačuvaj! Ne, ona uopšte ne zna da je faul, nego mora sve pomoći. Nina! Željena! Lako, to se ne mnogo nazad, mora da ispucalo. Zađi! Dijana! Stigaj! Bravo! Ajmo samo budni. Bravo, Torc, igraj! Na mesto! Daj molim li se tam koordinajte, Peter! Aleks, ne mnogo da se lepiš. Tamo je Teodora, ne mnogo da se lepiš. Ničke! Ajde! Željena! Tako, Elma, dobro je! Pazi golmana, bravo Ane, može Ane ka golmanu. Prvo ovdje, Ane! Dobro, ajmo dalje. Tako, bravo Dže. Ostani tako, Željena. Levo malo. Javi se tu. Polako, evo greške! Stiži! Pazi Suze, pazi skuplja ti. Stani, Suzana! Javi se! Tako, Petra! Au! Tuka! Ona nijednu odluku nije donela.
Evo, samo uzmi. Tako je. Tuka, naša! Bravo, gazi. Može. Priđi, gdje? Stiži, priđi se. Evo, Bravo, imaš je malo leđa, ali ništa strašno. Radi Nina! Sama! Zađi Ana! Uzmi Ana! Polako, zađi! Suzdana! Zađi! Suze, samo gledaj liniju, da te ne odvuče. Stigaj! Ne, on se sprdio. Mirno! Nemaš leđa! Evo je, reši! Brže pomerajte tu loptu. Pazi, Suzana! Opa! Ti, Toce! Do kraj, Suze do kraj tvoje. Diži! Sama! Polako! Mirno! Bravo, ajmo Mirno, Gazi, Anči! Traži te, Bičke, tebe traži. Može, prošlo si. Ajmo. Polako. Primi. Tako, Mirno. Čega? Bravo. Samo radi. Napucaj kad stoji ispred lopta. Nina, druga! Leži igrač! Daj gol. Бог да чува. Alex, gledaj sad, znači gledaj.
Ajmo radi, ajmo da se ne kladimo, ajmo se ne kladimo. Ajmo aktivno, Nina, ajmo aktivno svi. Ana, Toce, ajmo aktivno, samo da se ne kladimo mi. Marija! Tako je, šuti. Dobro, ajmo Ničke, ajmo dalje. Nećemo mnogo nazad, ej. Ajmo tu, tako je. Evo, stiži, Dže. Imaš je! Ajmo stiži, ej! Bravo, Ničke! Levo, Suze! Levo! To je desno! Mirno! Javi se, Iva! Tocka! Samo malo pritiska. Offside! Ajmo dalje! Gdje može igrać? Nema krv, dobro je. Ostani tako, Željo. Ajmo dublje. Zađi! Koči! Ej! Zađi! Lara! Gotovo, a? Gotovo? A, daj. Nije šesta, nije. Ne, to drugo. A ne? Kak si? A ne, možeš ako nije nego. Ne, u redu ono, ja sam prošao za redu. Zato Krašula nije. Može duboko, vidi. Stiži ti, uzet će Nina.
Može, može, polako. Opa, Maki. Ej, stojite daleko. Imaš Bili, imaš Bili. Evo. Evo, može. Do kraja, Suza, do kraja. Pazi leđa. Suzana, imaš leđa, leđa vidi, tako je, samo vidi igračicu. Druga! Polako. Bili! Bravo, leđa. Menjaj! Bravo, Ana, primi. Mirno, otišla si. Bravo. Zastani na to. Može odmah, Nino! Samo nastavi, nastavi. Ej, ajmo dalje, ej! Evo ničge, evo pogrešan prijem. Pazi, Suzana, evo i kod tebe. Skok! Zađi! Igraj, nema leđa, bre. Beži, Nina! Ej! Aleks, Tocka, pa pazite, ostaju vam bekovi non stop. Terajte ih napolje! Teona! Pazi! Tako, samo iskontroliši. Sara, povisok, gore. Slađana i tim, kaj sedam, gore. Dezi, alo! Prvo! Ajmo. Kroz preko, u sredinu. Ane i Viki. Ete ga, lošu stot. Biži bez Ej. toka! Opa! Polako, ljudi! Evo leđa, bravo Želja! Duka, dobro, bravo. Golman! Dobro, ajmo samo dalje. Ane! Ostani tako. Dajte, izbjegi bre u taj igrač jedna. Sara! Ajmo, stigni, ej! Greška, odmah pravi greška. Naša. Dobro, Uz liniju, dođi, Dže, uz liniju! Ajmo, stižemo! Daj uz liniju. Uz liniju! Evo ti, Suzana, preprijema, bliže samo. Evo greši. Pazi, Dobro je, ajde. Imaš suze, možemo. Dže.
Duboko, duboko, uz liniju skroz. Uzmi Nina, uzmi Nina. Bravo Ana, može u završnu. Mirno, radi. Dobro, ajmo dalje. Samo ih prozovi, Nikolina. Prozovi. Ajmo stiži, zatvaraj. Polako. Željena, leđ. Taka, bravo. Bravo. Ajde. Uzimaj! Sad je igrao ovoj... A ne. Šta ti na tebe? Čuje, gospođo. Čuje, se napi. Para, malo samo izađi, ide duboka lopta. Drži igrače! Izađi! Pritisak, evo, gdje? Gurace! Dobro, bravo Ničge, ajmo dalje. Tako je. Ane, izađi! Tako je, bravo Elma. Evo je. Mirno. Može Nina! Možeš druga za bodije. Bravo, gazi! Sve ti jebem. Gazi! Stani! Offside! Dobro, ajmo dalje. Fokus na udar. Ajmo, Klara! Nino! Evo Suzana. Evo po liniji. Željena! Kasnite! Brže. Dobro, ajmo dalje. Ajmo samo pogledaj i preciznije. Ej. Alex, stanite, molim vas, razmislite. Stanite. Ajmo, stiži! Pazi, ide duboka. Prva! Igraj! Bravo, Toc, ajmo dalje. Roman! Ajmo mijenje, otvori protke! Može brže, gore! Dobro, ajmo dalje! Suzana, samo se ovako okreni, ovako ne vidiš da li ide, ovako. Prvo! Imaš Ničke, imaš ti. Ajmo, imaš. Sama si. Golman! Uzmi, Alex, ajmo brže. Ajmo, stiži u liniju, gdje? Uz liniju, gdje? Tako, do kraja. Čista. Ajde, pa daće vam loptu.
Izađi! Izađi, Frocka! Pazi, Alex! Golman! Može, otvore! Može brže! Primi brže! Samo mirno, ono leđe mala! Može, Željena! Može, Željena! Tvoja igraš! Tvoja igraš! Dobro! Bravo Elma! Samo prostor, izađi Suzana, desno. Evo Suzana! Tako. Proške, gledaj liniju! Ajmo dalje, ej! Stiži! Dobro. Ajmo izađi. Opate omče! Ajmo Alex, do kraja, golman! Otvori! Ajmo brže! Dobro, ajmo dalje. Dosta! Bravo, Mina. Sama. Ajde bre! Može, kreni, Nina. Kreni da... Menjaj! Bravo. Zađi. Kreni, ovako. Ukrsti se ga! Po liniji, brže! Daka, bravo! Ali Špina, može sad, menjaj! Gazi, Ano! Idi! Dobro. Traži kod! Izađi.
Prva. Ej, ej bre! Jona! Vidi ovo! Idi! Dobre! Ajmo dalje. Okreni se! Misliš da odgovarano bravo, dođe. Mirno, menjaj. Evo, preskače! Mirno! Stiži! Polako! Ver liniju. Đeđe, zamenite ti Nina, zamenite mjesto. Tako. Džed, izleti se na ovo. Dobro je, sad dođi još malo. Ne u opsaj. E tako, ajde, može se. Gazi. Stiži! Stegni! Širi! Zađi! Opsaj! Kako ne? Uzmi Aleks, traži, ajmo. Odvoji malo, Đeđe, evo ovdje će doći lopta. Odvoji. Napadi! Bravo, prva reši. Ti bin, bravo! Ajde, Sara ti! Bravo! Imaš je, evo je. Bravo! Bravo, Marija, ajmo dalje. Sarče, molim te se! Sine! Daj molim se, nema zajebaviti! To je karton! Ajde, preteruš! Marija, karton! Obstrukcija, šta? Čekaj. Ona stvarno ne znam praviti. A še to? Dobre, gdje to bre? Ajmo dalje, budni samo. Aleks, drži je. Široko, drži širi. Ijači, pazi ulazi. Otvori pa. Ajde, nosi napred. Evo imaš je. Opa, daj. Ijači, bravo Nina, ajmo dalje. Tako, Đeđe, prati Đeđe! Gdje pljevaj? Bravo, gazi! Evo je! Bravo, Elma! A ve, Sara! Ajde! Prezemi odgovornost jedne čovjeke! Šo ti! Bravo, Čej! Šo jas! Đeđe, pa levo! Kućeš mi, pa levo, Đeđe! Ostanite, Nina, ostanite, tako je mala, ajmo dalje. Prva, tako, javi se. Sama! Vane, sama! Mirno! Izleti, Đeđe! Stiži! Zađi toci!
Nije karton, nego prijava. Dobro, nije prijava. Prijava u policiju. Ajde, dođi. Da, nije Vidite li što se slučilo sa bašta neodgovornost, bašta neseriozno? Čekaj čovjek! Ničge, Ana nek izađe. Ana, izađi, tako je. Dobra. Tuka! Dali mi seko igrač. Vaske, ajde, ne spi, razbudi se malo. Nikolino, vidi, zamenili su mjesto. Opa, pušti se! Ne mnogo unutra, ne, Điđe, ne mnogo unutra. Ajde. Ajmo dalje! Uđi sad u sredinu. Ne, u sredinu. Do kraja, Nina. Evo, samo je primi. Au! Evo, napravit će diži, evo je bre, menjaj, može, stiži do kraja, bravo, stiži, Kroske, stiži. Ajde! Gazi! Dobro, ajmo dalje! Kocke! Kocka! Evo je, tako. Pazi, izađi Klara, malo, izađi malo. Izađi! Ajde bre! Evo tvoja. Igraj! Gazi! Evo, našao, bravo, ajmo dalje. Baci!
Beži unutra, Mina, beži unutra, skroz Mina, napravi prostor sve. Pazi, Maša ima u terenu. Idi do kraja. Izađi. Evo je naša, bravo, Ničke. Bravo, Čukanče. Soberi Žižinata. Soberi Žižinata i ne frgajte pre, ej. Nenad, Žižinata mi. Nisu to naše, ej. Mario, izbagavite. Pazi na offset, da širok vodi mi tam ne vidi. Ajmo dalje, bravo, Toci. Bliže, Aleks! Bliže! Sada me tudi u četvrtu. Znaj se da vas. Ej, halo, ne tam. Desno, ne tam. Ajde. Prvo! Dobro, ajde. Tvori, brže! Stigaj. Ajde bre. Otišla si, gazi mala, gazi! Ne. Ej, žolta, ajde. Dobro, bravo Ničke. Điđe, samo gledaš zadnju liniju i gazi, ajmo. Ajde, na što snajči. Željena! Skupi, ti! Unutra. I pazi golmana, Nino! Pazite golmana! Može da... Može neko odskoči. Pazi topka da siti, ajde. Idi! Ajde mi igram, ej! Dobro, ajmo dalje, bravo Ničke, nema veze, ajmo dalje, ej, Elman, nema veze, ajmo dalje. Ajde da se svirimo, bre! Stasni! Pazi, nema, i vraćaj odmah, nema, Nina, ne mnogo nazad, nema offside, ej, evo je, ej! Produži, trgni bre te, on će Bravo. trgni, ne da te sine. Ej, Bravo, ne moraš beži da unutra. gledaš, moraš da povlečeš, da gledaš ti protivnik. Ajmo. Zađi! Ja, Sara! Zađi ti, Toce! Linija! Gdje su bili to? Papa! On će. Uzimaj Tam ne loptu! treba da biraš. Stop pati govorom. Drži širina. Ajmo, igraj! Ne da cijeli top. Napravi si prostor igraču da go izlečeš. Ti pred vreme trgnuvaš, gdje se ne treba. Ajmo, Znači, nema drži veze, širinu, Elma, drži širinu. dobro je, ajmo. Raboti mu igraču bez topa. Bravo! Trgni Kraj, te ono! od svega! Odi! Zađi! Ajde, Sara! Vodi Sara ti! Željena, stigni! Faul! Bravo, gazi! Menjaj! Odmah! Idi! Imaš! Stigni, mala, stigni! Do kraj! Evo je! Naša, bravo! Daj, jebem ti sunce! Stiži! Dobro, tako, ajmo do kraja!
Lara, svaki put kad ti izašla odbranila si, izađi slobodno. Bravo, Kvarče, ajde! Ne se. Treba primnost poslije. Idi, jel? Ti, Ničke. Evo je! Stiži. Stignite ona, ne znam stanovi! Idi! Ajmo, panika im je! Gazi sad! Ajde, to! Jela sad gore, gore, na linije. Eto. Dobro, bravo! Može! Mesti se! Dobro. Idi, Aleksandra! Ane, ne se snajte, čekaj, ne se snajte. Ej, Nino! Zemi seku igračbe kako što treba! Ničke! Nino! Odigrajte, Nino! Dobro, pazi druga! U cit, izlezi! Prvo! Vraćaj gore! Bravo! Dobro! Dobro, ajmo dalje, ej! Drži! Ej, Aleks, ne stojite dobro! Već tamo! Đeđe, levo! Evo, pekir, evo, Tako. Zađi, Željo! Raboti bez topka, bre, alo u sredina! Evo je naša! Evo je! Pazi, Tocke! Evo ti dolazi! Stiži! Bravo! Ajmo dalje! Ajmo, uzimaj! Završi se, bre! Stigaj! Pazi, budne! Evo je! Това е по-пишна тая. Sviraj! Айде. Mala! Не бе. Не. Dobro, ne gleda. Ale topka ima već Surija! Alo, na basu. Biži bez topka, bez dviženja, nema igra. Arija! Aut, mi treba da vratimo, izbacili smo. Ajde, Ajde ga. Ona ni ne zna šta se desilo, izbacili ste u aut. Slave, vaša lopta, mi treba da vam vratimo. Može, Toce! Uzimaj! Može tako! Bili! Bravo! Pazi, druga! Aj radi. Bravo, ne! Ajmo dalje! Ej! Drži, nema offside tu. Aleks, idi! Levo, Elma, levo! Laka, ajde! Završi! Evo ga, Koljer, ajmo dalje! Aleks! Lipa predna!
Dobro, ajmo dalje, zatvori. Aleks, okreni se, evo ti levo, Maki. Stani kod nje, dobro. Preuzmite, tako. Evo! Viži bre bez Evo, topkave, Niđe, viži bre deca polako, bez stiži, topkave. Điđe. Pazi. Jatija. Stiži ovdje. Sina, ja ne možeš biti strano s njom. Bega na mjesto! Dobro, hvala, ajde. Stani, bok. Još, Aleks. Raboti! Bravo, doći. Duboka! Ni ne znate čije. Moj vid. Odi! Bravo, zastanova, zagrani! Odi do kraja! Ajde, Miša! Ajde, loptu! Evo je Aleksandro! Opšti raboti! Dali pivenu škoru! Bravo! Skroz rastvori. Stiže, Ane! Stiži! Pazi, Ničke, leđa! Odi, Ane! Ostani u znak. Ostani pozadi. Điđe, bolje ovako samo zbog ofsajda, da kad god da kreneš nema ofsajda. Tako i onda ti se vidi, otvara ti se cijela ruka. Lara tvoje! Ponazad! Pazi liniju! Ispred golmana. Skok! Aleks, ne može tako mrtvo, ne može mlitavo. Igramo se ga opaj. Jedama. Pasila. Ruče, nasto go gote. Reali 6. Ajmo dalje, Điđe, ajmo dalje, može, ajde dalje, ajmo jebla. 6 bate, 6 nasto go. Điđe, istrči odmah, beži. Otišla si. Jedno. Stiži. Gdje stopka bre? Stiži. Onče! Evo je. Uzmi. Pogledaj. Širina, ne flevi se ovo tu. Tuka je daleko, žali. Zađi, Ane! Moraš širina i da izvečeš tuka. Znaš ovo je širina da napraviš. Da izvečeš širina. Dobro, Froske, ne. Dobro je, ne napolje, unutra. Ne se treba tuka. Znači, izvečeš vidiku na taj šundava. Znači, uzadi neja. Od kontra strana flevaš pred neja. Dobro. Vidi ga. Dosta bre. Zastani, pravilno su igrač. Evo.
Сега си добра тук у тази позиция. Сега си тук добра. Та ширина ти е добра. И сега влеваш, ходаш. Метра od nje pa onda Не, а ти пресечеш. Nemoj da se navuče, da te odvoji i onda uđe. А не ти време и кажуваш, защото ти ходиш на пазар, у Балатова, а у Гданска ти чешко да Ajmo dalje, pazi šta se dešava. Tako, prati liniju non stop. Сега влези пред нея. Това излези. Айде, стиги горе. Pazi, opet je on. Menjaj! Оди пред нея. Да не й дава. Опа! Samo! Аз ги стръчам Сарче. Druga! Pazi! Stiži! Ajmo dalje. Ширина, още ширина. Айде, тръгни. Malo nazad. Evo. Tako, igraj. Bravo, Anči. Gotovo! Не! Оставя офсайд там, да они как делат. Окей, нападай се до линията. Polako. Stiži! Bravo, ne. Ширина държи! Pokreni se da vidiš. Само си се видиш, не сневи! Така, пази! Zađi! Bravo! Ajmo dalje, Nina, ajmo dalje. Pazi, ide preko. Tako, igraj! Ajmo dalje! Ajde, Viki! Viki! Naš je, onda je naš, mi treba i brati. Naša je bre lopta, ej! Direkten je. Direkt je vrati strane! Naša je lopta! Ej! Ajde me, igri me, ajde! Čekaj, Velbo, čekaj! Kako je nek sam? Ajde da prestanete da govorite! Ej! Alo! Vidje, ona ti ne stoji 9-15, tako, skloni. Desno, mi do 5, Oske, desno. Ajde, hvala igrat! Ej, govorene nema! Viki! Ajde! Viki! Ajmo vreme, 6 sekundi, ej! Viki! 6 sekundi! Skoči! Primi! Zađi! Ej, ludujete me! Prestanete!
dalje, ajmo dalje. Ajmo gore, ej! Meri! Još 10. Gazi unutra. Zađi! Nama bre! Niži! Evo je, Kroske! Ivaše! Dobro, zatvori Nina! Evo ga! Diži, Aleks! Pazi, ej! Ima izmena, ajde! 3 izmene imamo, čekajte. Prvo golmana. Ivana, 18 iz Legua. Idem Legua. Davat. Ajde golman. Najse. Ajde, su 8. Ajde. 15. Ući golmana kači. Jede ubati, jede. Pa čekaj, ej, izvedu ubati golmanu, je tako mislim. JJ. Zađi, ej! Zađi! Tako. Evo, bravo, Đe, evo je naša. Igraj!
Burđo, pazi Burđo ovdje, pazi, ima ovdje. Ej, Burđo, alo, Mike. Opa! Maki, gotovo! Visinu pita! Ovdje, znaš li što? Znaš uši. Skupi, Dže, skupi sad. Sad zavrti se Keli. Ostavi je tu. Ostavi je, ne može bude opasno na liniji. Kad krenu unutra, onda ovdje. Ajmo. Celden. Polako, gledaj. Evo ti, Froske, evo ti, dolazi. Opa! Mačo! Unutra iza Elbe. Prestanete da govorite! Ajde, mesti se.
Izađi na nju! Stiži! Igraj bre! Що е са, сакаш да дадеш един картони и да